Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulilan adamang ni Renz. Ket gapotas an makabayad iti abang, kwarto nga babangan na. Pinapanaw nga rod da ito iti landlady na. Kabayatan na, gapo iti kanayo na panagkuykuyog da Nancy kan Edward. Nadlaw ni Aurora, nga aginaw ti anak na. Iti matsyudad, nakita ni Renz ti lakay ana ipagalis, ket tinulungan na. Tinulungan na nga rod ti lakay, aging ga iti balay na. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas na pauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman ako na'y aapok. Dakkel matgayam ti balay mo, lolo. May-maysam ka di dito'y? Wen, adayo ti ayan dagiti anak ko. Papanam ka day, tadapay bag mo. Kana sino dagiti dadakkel mo? Lolo, ulila ako na damang. Pinapanaw nakti kaserak, tawan pagbayad ko. Apayadi mo binayadan ti abang mo ngay. Awan pa'y ngamin trabaho, lolo, tagad adalak. Pagad-adalam ngay. Iti public school, iti igid ti syudad, lolo. Sapay agturposak ko ma, iti daytoy apa nagtuturpos. Imbag tawan klase ita, ta Sabado. Domingo inton bigat, ken holiday pa inton Lunes. Isungawan klase. Saan ka di apod no ti imbagak? Apakaalaan iti sikog ti kuyog-kuyog? Nagkarimot ni Edward. Adinak baybayan, mami. Kasta dagiti lalaki. Ikarina amin alangit kan Gloria. Ngam inton naalan ti kay kayat na. Saan mon anam namaan, danga. Saan akasta ni Edward, mami? Day tati kunam. Ngam pupuutom to ibagak. Inom to tilwam, gapo iti kinasukir mo. Ubing kayo pay. Saan arumbang ti inaramid yo? Ay, ayatan nak ni Edward. Kasta akmat kan kwa na. Saan kami tung agbabawi, mami? Kasta pa iti kunam ita. Ngam kita man no anyan to ti Masakbayan yo. Mabalin ka day, saan ka pumanaw dito'y balay? Kaya't yung agyanak dito'y balay mo, lolo. Uray agbalinak akatulong yo. Kaya't ko, basta dalakid di pagyanak. Nulakag ta nasingpet ka. Ibilang ka nga apok. Ha? Agyaman ak unay kada kayo, lolo. Ikarik, agbalinak anasingpet. Masapol nga agturpos ka. Pensyonado ak abalikbayan. Sakon timang paadalkan ka, nulakad ta nasingpet ka akunak. Ikarik, lolo. Asikasun kayo, akas pudno nga apong ko. Kasta akmet. Sapay kumatag kinaawatan ta ka na yun. Ala, ituloy mo ti panagadal mo. Sa nabalay, taas idaglaang dito iti pagadalam. Un lolo, kat agjaging ak abinigat kan minalam, amapan iti eskwelaan. Renz? Present, ma'am. Kunak no absent ka. Awan ka ngamin idi Biyernes. Kumusta kan? Pimanaw ka kanumutin ijay sigot apagababangam. Nagbiro ka lang iti pagyanan, ma'am. Di nakbinaybayan ti apo. Good for you. Kunaklakit din nupod no adi ka nagadal. Ha? Ay, saan ang mabalin asaan ko nga ituloy ti panagadal ko, ma'am? Wun ata sayang. May sakapay kadagiti maikan iti pamadayaw inton graduation nyo. Sapay ko, ma'am? Saan nga imposible dayta? Tamaikari ka ang maikan iti pamadayaw. Adamat ni Gabat. Nagturugan na nga ta iti manong nga aldaw nga awan klase tayo. Adda pa'y dagiti gamit na iti sirok ti balay mi. Adda saan naan naala gamit na kunam? Wen, adda di na naala. Taawan siguro pangilinungan na. Taagtudo nga min idi. Sa dino nga ta tinagkamangan na.
Saan ka di? Ngawan ti kabagyan na ditoy? Day damot ti amok. Saan nga tangad na nagtakawan na itikinan na iti sumagmamano nga aldaw? Ay, saan namot siguro ang maarami dayta? Taori marigrigan. Awan mo't nadamdamag ko at tinakawan na. Nakita ka dimsagi ti jeep itay bigat. Kunak no saanin nga umay dito'y pagadalan. Ngam imay mat. Oray siyak. Jack ni na mga umay pa'y agadal. Nagpakpakaasi nga agyan ko maijay balay. Aging ga iti agturupos. Apay adi yung pinatgan. Saan nga min anak kabayad iti abang na? Iso asaan mi apinatgan? Una, alangan na pagyanin nyo iti balayo alibre. Ni Renz, tinakatugaw iti sementado at tugaw. Asit gantaman ta pagsasawak. Intaman kit di sutilin. Noon niya ti kunana. Imbag tasaan ka anak ko teran akas lanayaw awan abilit. Natibker ka mo ta bro. Ti kunami kat di da kan makita. Mas daaw kami. Tayo din nag-roll call ni ma'am. Present ka met. Nalipatan niyo ka din. Nga ore adda Lucifer apagragsakan na timang dadaal. At dalatamot anghel amang salsalwad. Anya tiket mo asawan? Kadagiti addaan iti panakaawat. Nalakalaang nga awatan dati imbagak. Malaksid, no ti tao kat awanan panakaawat, di na maawatan. Edward, pumanaw taman laangan? Mabitlaang. Damag ko, kat adda bunga ti ayan ayat yo. Congratulations kada kayo adwa. Nakaamuan na nga tanga aginawak. Chismoso mat dahi alalaki. Di tala ko man imas asidag itay. Anya ko ma? Nabainan ka kadi? Iti imbaga dahi agabat? Napasagida nak iti imbaga na. Ani Lucifer, kat pagragsakan na timang dadaal. Asino nga tama ti bagbaga ng anghel? Adda nga tanang tulong ken kwa na, ngayon bilang na nga anghel? Day tangarod mat ti pampanunutak. Adda nga tanang tulong kan kwa na? Saanin na day ta timang dadali timod ta? Total, nalpasan ang nag-roll call ni ma'am. Intakit di agpaspasyar. Nagkating classes ka di manan dagiti dua? Da Edward ken Nancy? Adda damot itay, ma'am. Imbaga dagiti daduma aman nursuro. Akanayon da kanong awan iti klase da. Alanganin dagiti nga agmarcha inton pa nagtuturpos. Saan da makagraduar, ma'am? Day tatipod no. Aduuna yung tilangan da. Nababapay tinaala da kadagiti eksamyo. Ay, delikado nga rod no kasta, ma'am. Remy, pakibagaman kadagiti dadakkel da Nancy. Taumay da makisarita dito'y pagadalan. Ipakitak dagiti test paper da. Ken ti ado amarka ti absence da. Wen, ma'am. Dumanon ka dagiti dadakkel dati paayabyo. Nakaumay kabut basang. Di mon samot kadwa ni Nancy. Kunak panood da dito'y, nana. Awan da iji pagadalan. Papaayaban da kayo ni ma'am iji pagadalan, nana. Ay, kasta ka di basang. Abangan no maipapan iti graduation ti pagsaritaan mi iti maestrayo. Ha? Siguro, nana. May papaniti graduation. Ay, makagraduar matlaangan ti anak ko. Uray adapal paliwawang na. Mapan kayo kadi ita, nana? Uwan basang. Kat agyaman ak iti panangidanon mo. Oops! Sorry, miss. Agdardaras kamot ngamin. Nagdinong partakat nga rodan. Ha? Adan? Ay, Ha? anya ka di itayan tinagan mo? Adan adagos tinalagip ko. Nuadan ti amom anagan ko. Oh, di iso. Malagip ko. Renz gayam. Ni, notebooks mo't dagitaygam mo. Pagad-adalam ka di. Iti public school, iti igit ti syudad. Mga nainton agturpos ka. Dito'y kanton sentro nga agadal.
taawan universidad iti ayan nyo. Saan ko pa'y nga mo? Saan mi pa'y nagsaritaan ka ni Lolo? Ti may papaniti pa nagkolehyok. Kasta ka di? Sige amangan nung manadaw akon. Bye! Bye, Eva! Mami, kwartaman. Sumunagak ija pagadalan. Imbaba inak si Kanansi. Pinayaban da kiti pagadalan nyo. Kunak no makaturpos ka, ngam saan mo't gayam. Nangibaga saan na ka makaturpos, Mami? Sa bali ti inarami dyo iti dayjay nga Edward. Saan nga iti pagadalan ti papapanan nyo? Sa dino ti kanayon nyo apapanan, ha? Sungbatan nak! Sorry, Mami. Maisubli ka di day ta sorim tinasayang apanawan. Agturpos ka kuman, ngam sa bali ti inaramid mo, tanagam ampang kamat. Pudno ka di saan na ka makaturpos, Mami? Day tabagim ti pagdamagam. Hay, sayang at talaga. Da kayo ti kaduak nga agmarcha inton graduation. Kanda kayo matanti mangisabit iti award ko, Lolo. Anya? Adda award mo, apo? Lolo, siyak tinakagunod iti umuna apam madayaw. Ay no kasta. Kontakak ti gayem ko iti maysa nga universidad di jay syudad. Taalaan na kan amay sa nga iskolar na. Ha? Pagtuloyin dak iti universidad, Lolo? Di mo ka di kayat. Urean niya kurso ti kayat mo, tanasaririt ka may. Iskolar kan, tasika ti kalaingan iti panagturpusyo. Agyaman ak unay ka da kayo, Lolo. Da kayo ti anghel nga inted ti Apo, amang salwad kanyak. Saan ko nga aramiden day taoy, no saan ka nasingpet, Apo? Maragsakan mo it dagiti anak ko. Idimbagak nga dakat kadwa ka na singpet abaro. Ha? Ayan da ka di, Lolo. At daday di Amerika. Nagawid ak dito'y Pilipinas, tanalamin unay ijay no winter. Jak pulos makarwar, sumaki tirayumak. Kasano da ito yan? Agpada taasaan ang makagradwar. Sikan tumat ngamin. Oh, apay-apabasulan nak. Kanayon nak ngamin nga awisan arumwar nga agpasyar. Kayat mo, mat. Saan ka mata pinilit na napan nagpaspasyar? Jakmat kayat ti agulit inton umay apa nagsasarat. Uray sak mata. Jakmat kayat ti agulit. Imbaga ni Mami, ngayon ka no agbirok iti trabahom apang biyag mo kada kami no aganakak. Ay, dandan ni madlawan ti tiyan ko. Nakaformal ka mat ita, Eva. Eva na Eva, tanakabistida ka. Nagpintas kan? Graduation mi ngamin ita. Kaya't mo ti umaiji pagadalan mi? Madama mo ti panagsagana mi. Tag-graduation mi inton bigat. Masapul ang mapanak iji pagadalan ita. Kablawan kalangan. Congratulations. Ken happy graduation, Eva. Agyaman nak. Kablaawan ka mat akas iti pa ng kablaaw mo kanya. Sapay ko ma. Tamay may nga universidad ti pagadalan ta. Makitan to no agranatan to pay. Inton bigatan ti graduation ko, Lolo. At ka di pa'y santa nagatang agamit mo, Apo? At daaminan, Lolo. Kat agyaman nakada kayo Intangarod lukatan, tinakarikap agarahe. Tapunasam ti kotse, taisot aramatin ta, ha? Ha? Kunak man no kotsi ti anak yu dayjay? Amuyo ti agmaneho, Lolo? Wan kutsik dayjay. Ngamusan kung araramatin, ta si daglang mo ti papapanak. Ang gapo tamapantay jay pagadalan yo. Aramatin tanti kotse. Lolo, isuro naktuman nga agmaneho, tamp na mukmat. Sayang. Agturpos ta kumamot ita. No saan ta nagbalog. Un nga rod. Sayang nga talaga. Ita, umapapal ta kadag iti agturpos sa kadalan ta. Wen nga rod ne, adda sumungad a kotse.
Mapansamat di ta pagadalan. Makitam ka di tinakalugan iti kotse asumungad. Nimot gabat dayjay. Naka-formal attire ti loko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napuluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.